Basta rekomendashonnan ku ta konan ku ya kaba ta varios esnan ku ya kaba ta den kuadro di landspakket ta den ehekushon òf ku ta mas o ménos den kuminsá etsetera etsetera. Pero sierto elementonan tambe ku bo mester sigui traha riba nan manera e desaroyo e doorontwikkeling nan ta yama esei na hulandes e ora. Di e kuadronan multianual. So awor aki nan bo tin presupuestonan multianual, pero nan ta yega te na un sierto nivel. Nan no ta bai mas den detayes i i e ora nan bo por topa bo mes ku sorpresanan ainda den práktika. I esei bo ta purba di evitá e ora nan ku mas tantu e idea ta ku si bo bisa A, Bo tin hopi chèns ku bo ta yega ora bo responsabilisá bo mes na A tambe, no? Pasobra bo tin un dominio di e sirkunstansianan rònt di bo. Elementonan tambe manera kon bo ta hasi proyekshonnan makroekonómiko ta bin tambe ta bin rònt di e temanan akinan. Dus tur e elementonan akinanan ta bin komo parti di rekomendashonnan tambe pa mehorashon di e prediktibilidat di e resultadonan finansiero, no nada mas di un aña, pero di añanan ku ta sigui otro. No? I claramente con bo ta atende cu riesgonan, pasobra no ta no ta no ta uit te sluiten cu bo ta bay tin riesgonan. I hopi cosnan cu bo no por tin garantia riba nan. Tabata tin un minister president cu a bisa garantia ta pa oloshi den sector priva, segun mi, pero esey no ta algo cu bo ta bay topa. No? Dus esaki ta temanan ku bo tin mester di tin nan bon identifiká i kuantifiká. Dus tur di elementonan akinan ku bin rekomendashonnan riba dje. Esaki ta e parti institushonal. Awor e parti e kurason ku ta traha ku ta wèrk dor den e legislashon ku ta bai wòrdu atendí Pronto, den e salnan akinan, ta e normanan mes, e numbernan i kon su diseño ta. Akinan tin un par di elementonan ku ta di relevansia. A kuminsá eigenlijk, i esei tambe ta tin di ber ku e formulashon di e instrukshon ku IMF a haya for di gobièrnu di Aruba, ta ku Nos tin un economia chikito, nos tin cierto idiosincrasianan, pero locual nos ta wak como tema principal ta e abilidad di e abilidad di Aruba pa por carga debe. Esey, e abilidad ey ta e hoeksteen pa eigenlijk maneho financiero. Awor, esei eigenlijk di literatura, esei tambe a wòrdu konfirmá dor di IMF, ta kondusí na un norma prinsipal, bo por mensina akinan. I esei no ta nada ku ta sorprendente, esei ta loke ta wòrdu yamá e debt to GDP, ke men bo schuldquote na hulandes. Anto, einan e ora einan bo tin di make sure lokual ku bo ta determiná lokual a wòrdu yamá un schuldanker. Un anker, no? Ke men un number ku bo ta bai dirigí bo mes pa bo purba mantené, no? Awor klaramente bo tin di bisa, oke, kon bo ta yega na e number ei? Bo ta hasiel den dos paso. Promé paso ta, bo ta bai wak a base di bo ekonomia, di bo historia, di shòknan anterior ku bo a yega di mak mee. I awe ku Moody's nos a rekordá ku ami ku mi kolega direktor di asuntunan ekonómiko ku nos a mak mes schoknan na 2001, na 2005, na 2008, na 2000, ya. Mester a para señora Dijkhoff un rato pasobra el a kuminsá rekordá mi ku mi tin asina tantu tempu ta kanando rònt den e tema akinan. I lokual ta determiná mi edat tambe. Oke. Besides that, pero dus a base di e historia ei y eigenlijk un kansberekening, kiko ta e oportunidad, kiko ta e efectonan di di shocksnan, a determina cu e limite superior di e schuldquote di bo debt to GDP cu lo bo kier mantene bo di circunstancianan normal ta 70%. No? Anto e ora 70%. Pero esei no ke men ku 70% e number ku bo kier keda riba dje. 70% mas o menos na unda nos ta na e momento akinan. No? No, bo ta usa esei komo punto di salida, anto a base di e mesun historia einan bo ta bai bisa ok, kiko esaki kier men pa un number kaminda ku bo ta basta safe e ora einan. Anto e ora bo ta yega na un margen di 20 procentpunten. Anto bo ta dedusí e 20 procentpunten einan for di e 70, bo ta yega na e number di 50. Ku ta Lo and behold, e mesun number di schuldquote ku bo tin den LAft te e momento aki. Dus esei ta indikashon si ku e norma prinsipal, e anker prinsipal, na momento ku el a skohe, tabata un bon eskohensia riba su mes.